Cymru Cryd. Nac Donegan ar ergyd, mae'n taro, cef yr hwyd i'n gobaith i Scott Williams. A chydig dros dau funud o'r ail hanner di chwarae. A mae'r derwyddon di mynd ar y blaen. Wignol, a throddiad bach hyfryd yn ôl i gyfeiriad Magin. Wedd yn cyrraedd ac yn ergydio ar y foli i gefn yr hwyd. Magin yn creu bwled o ergyd gan Ryan Wedd. Ryan Ffrod dros y gig cryd. Les Davies yno yn amddiffyn a Rob Jones ar ergyd i gefn yr hwyd. Mae gaff Cei Connah ar y blaen. Rob Jones yn rhwydo yn erbyn ei gyn glwb. Y capten Michael Johnston yn ymosod. Allen yn gadael i fynd. Tyg at Sam Hart. Hart ar ergyd! O, dyna chi gol gan Sam Hart. Fi welodd o'i gyfle a'i chymryd hi'n gampus. Kellaway. Kellaway yn torri y tu fewn, a na nili am y gol ac am gol gan Jeff Kellaway. Fe wylodd e'r gol fel amlen, a nili am y stamp yng nghornel uch ar gol ac fe darodd e'r frenhines ar ei thalcen. Chwefror. Ond pas lac ganddo fe yn syth at Hunt sy'n rhyddhau Sheridan. Nôl at Hunt. A draws y llaw yn canfod Mark Jones! O, na chi gol gan Mark Jones! Y Bala nôl ar y blaen.